Yesu Kristu eyamkele ivika. Tsala amazwi kumazwi esithandathu kugqityiwe. Yes. Hey. La mazwi uYesu Kristu uwatsala emveni koba ophile emnamlezweni nathi emveni koba zenzekile zonke izinto wazovela kwenyizi lesithandathu wathi kugqityiwe. Bendayikhangela ke foke bawuphendula yintoni le yayigqityiwe. Ndiyaqala le ndawo uba yintoni le yayigqityiwe apha kugqityiwe. Emveni koba yamkela ivinika, emveni koba emkela ivinika wathi ugqityiwe.